La awa'iy te atukel xanix jilate, amado hermano. Ma jna' teme ay jichexe. ¿Cuántos se sintieron solos, amado hermano, esta semana, estos días? Debido a los problemas, debido a las circunstancias que atravesó usted, se sintió usted solito. Tal vez esperabas que te visitara alguien y nadie llegó. Y aún más empeoró la cosa. Dijo: "Ah, estoy solo. No me quieren". Parece el gusanito, ¿va? "Nadie me quiere. Todos me odian", dice, ¿verdad? "Mejor me como un gusanito". Ay jich ay xtalix ta ko'tantik, amado hermano, ta skaj te jwokoltike. Pero te Kajwaltike, amado hermano, ta sjun Romanos capítulo 5, verso 8, jich ya yal: "Mas Dios demuestra su amor para con nosotros, en que siendo aún pecadores, Cristo murió por nosotros", te xchihe. Hermanos, te ja'at te la awa'iy aba te atukel xanix jilate, te mayuk mach'a ya sk'anate, la awa'iy aba te bin ut'il te ma xju'ix. Pero hermanos, te Diose ya yal, la yak' ta ilel, xchi, te sk'uxul yo'tan Dios ta jtojoltik, te bin ut'il ayotik ta mulil a, xchi. La yak' lajuk ta jojk'anel ta cruz te snich'ane yu'un sk'uxulotik yo'tan, xchi. Entonces, amado hermano, hermana, directo xbotik: Cristo te ama. Cristo k'uxat ta yo'tan. Te Cristo jelon bayel yutsil yo'tan ta atojol. Te Cristo, amado hermano, hermana, yak yilbelat. Ya yilat te yakat ta ok'ele, ya yilat te yakat ta mel-o'tane, ya yil te yakat ta wokole, bin ya sk'an ya apas k'opona, sino yak yilbelat, amado hermano, jk'opontik. Hermanos, te ja'at yak awa'iyix te sk'op te Diose, ma yu'unuk mero ju'emix ku'untik, pero ya yal te sk'op te Diose, si antes, amado hermano, ya yal te sk'op te Diose, ma to talemotik ta stojol a te Diose, la yak' lajuk te snich'an yu'un la jma ba ya jtojix a te jmultike. Entonces te bin ut'il yakatix ta slejele, te yak ak'ayojtayixe, te yak awich' ta muk'e, aunque ma ba xtojobotik ta spasel, amado hermano, pero teme yak ak'opone ya ya'iybatix te ak'ope y ya skoltayat, ya ya'bat smuk'ul awo'tan, amado hermano. Y te k'alal ya atukel xanix awa'iy aba, amado hermano, de repente nax ya xmuk'ub k'inal ya awa'iy, bi yu'un. Porque ja' ya xtal te Kajwaltik, te Espíritu yu'une, te ya ya'bat smuk'ul awo'tane, te ya spetate. Hermanos, k'alal ya xpejk'aj ko'tantik ta skaj te binti ya xtale, ya xlok' yok'el te winike. Aunque mero tulan te winike, pero ya x-ok'. Pero qué mejor te ya yok'etay sba ta stojol te Diose. K'alal bin ora ayix jich ya awa'iy abajik, amado hermano, ayik sk'ayoj Dios. Lejaik te jun k'ayoje, ich'aik ta muk' Dios. Y k'alal yakex ta k'ayoj a, ya me xlok' te awok'elike, pero ma xk'exawex. K'ayojinan xan sok spisil awo'tan. Y te Diose tey me ya spetat a. Tey me ya ya'bat xan yip awo'tan a. K'alal ya xlaj awo'tan te ta k'ayoje, ta ok'ele, yak awa'iy xlamaj, ya xlamaj bahel te binti ay ta atojole. Ja' yu'un sakube k'inal ini, amado hermano, ya me sk'an jiche te jich ya jnoptik bahel spasel te jayeb buelta yak awa'iy ta atukel xanixe. Cada vez que te sientas, bueno, no cada vez, debería ser siempre. Pero cuando te sientas solo, amado hermano, aún en esa soledad, k'opontik te Diose. K'ambetik te Diose. Koltayawon Kajwal, ma xju'ix ya ka'iy xchihukotik. La' li' ta jtojolik Kajwal ya ka'iy te jtukel xanix ayone xchihotik, xchihukotik ta stojol te Diose, amado hermano. Ayotik ta ya'bilal te retorno te xchi ta kaxlan k'ope, ayotik ta jun ja'bil te ja' sbijil te yorahil te sujtel talel te xchihe. Pero bayel buelta jojk'obej jbahtik, pero banti ya sujton bahel, repente xchihotik. Pero para que yu'un ya jna'betik skuentahil, amado hermano, primero ya sk'an ya jpastik entender, amado hermano, te mach'a a te ya sujt talele. Ma jna' teme ya awilik te ja'exe, te ma jna' bit'il ya xk'opojex, pero te mach'a ya sujt tale yu'un ch'ayem. Te mach'a ya sujt tale yu'un ay banti baht, pero ma ba tojob ta be. Te mach'a ya xju' te ya sujt talele yu'un ay banti bin la, banti bit'il ya kalbat ta tseltal, amado hermano. Ay ya xbahat ta akapelal, ya xch'ay jilel ta awal ats'i'e. Ya xjulat y ma chikanix te awal achambahlame. Y ch'ay jilel te kal ats'i'e xchihotik. Pero de repente xanix ya awil te ayix a, bin ya kaltik, sujt talel te kal ats'i'e. Como ch'ay jilel ja' yu'un sujt talel, pero te sbijil te ja'bile na'aik ja' sbijil, ja' ya'bilal te ya sujtotik talele xchi. Pero ya kiltik bahel, amado hermano, te ya kiltike. Pero amado hermano, la jkalix bin a te ya pasik perdón, ja' me ta bonti te xchi, ja' banti. Banti la jch'aytik. Bin a te la jch'aytike, amado hermano. Ban ch'ay jilel ku'untik te bin a te ya jk'ambetik te Dios te ya sujt talel ta jtojoltike, amado hermano. Ja' ya kiltik bahel, ja' sakube k'inal ini, amado hermano. Teme yak ajokinon, ta ya jokinotik ta banti Jeremías capítulo 6 verso 16, teme ya jtajtik ta lejele, amado hermano, te Diose ya sk'oponotik. Banti la jch'aytik, pero bin a te la jch'aytike. Orita ya kiltik bahel, amado hermano. La jkalix te mach'a ya sujt talele, ja' sk'oblal te mach'a ch'ayeme, porque te mach'a ma ba ch'ayeme, bin ut'il k'an sujtuk talel si li' ayi. Ja' te mach'a jowiyem bahele, ja' te ya sujt talele. Ja' te mach'a ay binti ch'ayjilel yu'une, ja' te ya sujt talele. Ya kiltik bin ya yal te sk'op te Dios ta Jeremías capítulo 6 verso 16. Te ta diapositiva ch'ay te sitile, ya och 16, 16, pero ja' 6:16, jich la yal te Jehová, xchi. Jich la yal te Jehová: Tejk'an abahik, xchi. Stiempoil ja' sakube k'inal ini, amado hermano, te ya jtejk'an jbahtik, te ya kiltik, amado hermano, banti ch'ay jilel. Bin a te ch'aye, xchi at wan. Orita ya kiltik bahel, amado hermano. Banti ch'ay jilel, banti la jch'aytik, amado hermano. Ya kiltik te ya yal te sk'op Dios. Así dice Jehová, jich ya yal te Jehová: Tejk'an abahik, xchi, ta yohlil te behe. Y ilawilik y jojk'oyajik te banti ay te poko behetike. Y te ja' ya jojk'oyik banti ay te lekil behe y t'unajik bahel, xchi. Ya yal ta kaxlan k'op: Así dijo Jehová: Paraos en los caminos y mirad, y preguntad por las sendas antiguas cuál sea el buen camino, y andad por él, hallaréis descanso para vuestra alma. Xchi te sk'op te Diose. Tejk'an abahik, xchi. Yakik ta behel bahel te ants winike. Yakik ta bahel te ants winike, kermanotak, pero te Kajwaltike k'oponotik yu'un, jich la yal: Ja'ex te yakex ta bahele, tejk'an abahik, xchi. Porque te be te ban at'unojike ma ana'ojik teme ja' te leke o teme ma lekuke, xchi sk'oblalik. Tejk'an abahik, jojk'oy awa'iyik, xchi. Primero ilawilik, xchi sk'oblalik. Te schebale ja' te yak ajojk'oyik ban ay te poko be, xchi. Y te ban ay te poko behe t'unajik me bahel, porque ja' me lekil be, xchi sk'oblalik. Y te k'alal yak at'unujikix bahel a te poko behe, teme yak atajikix a te descanso yu'un te a'almaikex, te xchije. Bayel buelta ya x'ajnimaj te ko'tantike, kermanotak. Bayel buelta xpich'et k'inal ya ka'iytik, bayel mayukix sbuts te k'inale, bi yu'un, como te alma ka'iytik, ma jna' bit'il ta jalel ta tseltal te almae. Ja' te ya yal te ko'tantike, amado hermano, nojel ta problema. Nojel ta bin ut'il te la awich' uts'inele, te bin a te la awich'lan pasbele, spisil te bin yak awile, k'uxix ya awa'iy, como te atut wo'tane ejchenajem jilel o ja' te a'almae herido ay, amado hermano. Pero ya yalbat te Dios ta ora ini: Tejk'an aba, xchi, ilawil y jojk'oya me te behetik banti ay te namey behilixe, xchi. Y teme la awa'iy ban ay te lekil behe, sujtan me bahel tey a, ochan me bahel tey a, xchi. Y teme yak ataj a te kux o'tanile, xchi te sk'op te Diose. Ay yu'un, kermanotak, ya wan jojk'obej jbatik, pero y bin ut'il ya sujton bahel si li' ayon ta ya'iyel sk'op te Diose, te xchihotik wan ta ora nax, kermanotak. Pero ya yalbotik te sk'op: Y andad por él y hallaréis descanso para vuestra alma. Pero la yalik, xchi te sk'op Diose, mas dijeron: No andaremos, te xchije. Yakik ta behel te ants winike. Dios la yil, te Diose k'opon, la sk'opon: Ja'ex ants winik, xchi, tejk'an abahik, xchi sk'oblalik. Ilawilik teme lek te be te banti ayexe, xchi sk'oblal. Y jojk'oyajik ban ay te poko behe. Y ja' xat'unik bahel. Y bi la yalik te mach'a yakik ta behele: Ma'uk, xchi. Ma jk'an ya jt'unixkotik bal a me poko behe, xchi. Pero hermanos, te bin ok'o yalbel te Diose, puede ser que ta ora ini, kermanotak, yakotik ta behel. Pero ma jna'tik teme ja' te lekil be te banti jtsakojtik bahele, amado hermano. Ay, ja' hermano, melel ya xtalonix ta ya'iyel sk'op Dios, repente xchihotik, kermanotak. Pero lek bal te bin ok'o jpasbeltike, kermanotak, ja' yak yalbebe sk'oblal abi. Lek bal te ka'teltike, lek bal te jkuxineltike, lek bal te bin ut'il ayotik ta sit te Diose. Porque na'a me, hermano, hermana, te Diose nok'o yilbelotik, ja' yu'un ya yal: Tejk'an aba. Ilawil te akuxlejale, ilawil te awa'tele, ilawil te ak'opojele, ilawil te atalele, xchi te Kajwaltike. Y ja' me xatjojk'oy teme jich ay ata te k'alal ochelotik to talel ta stojol a te Diose, ya jna' te ma jichuke, amado hermano. Te k'alal recién la jpastik recibir Cristo ta ko'tantik, amado hermano, k'alal Ma to jaluk kik'bel ta ko'tantik a te Kajwaltike, hermano, sok spisil ko'tantik la jlejtik. Ay yutsil ko'tantik a, ay sbujts' ko'tantik a, sok stse'elil ko'tantik a ya jlejtik te Diose, amado hermano. Te ya xbejenotik talel ta sleel te sk'op te Diose. Pero de repente nax ta skuenta spisil te bintik k'ot ta pasele, yakat ta bahel, yak. Pero ma ba lekukix te banti yakat ta bahele, amado hermano. Ya kiltik xan bahel ta ora nax te yan te versículoe. Jich ya yal, jich ya yal te sk'op te Diose. Sujtanik xtal, xchi. Sujtanik tal. Ay awa'iy. Primero ilawil, xchi sk'oblal. Y pasajik analizar y jojk'oyajik y t'unajik bahel, xchi. Pero te li' a te yal ta sk'op Dios jich ya yal ta Zacarías 1:3, jich ya yal: Ja' yu'un jich me xawalbey, jich yaloj Jehová te skuentainej spisil, sujtanik tal ta jtojol, xchi te Jehová te skuentainej spisil. Ja'nix jichon ya sujton ta atojolik, xchi te Jehová te skuentainej spisil, te xchije. Awa'iy te sk'op te Diose, amado hermano. Ja' yu'un jich me xawalbey, xchi sk'oblalik. Jich yaloj Jehová te skuentainej spisil, sujtanik tal ta jtojol. Sujtanik tal ta jtojol, xchi. Yu'un nok'o yilbel te Diose, amado hermano. La stajix ta ilel te Diose te bin ut'il te ayik a tey. Pero ja' xanix te sbak'etale, te sch'uhulele sok te yo'tane yan ba ayix a. Ja' yu'un yak yalbel te Diose: Jalbeyajik, xchi. Te ayuk bin ut'il ya sujt talel ae. Y teme sujtik talel ta jtojole, xchi te Kajwaltike, ya me sujton ta stojolik euk, xchi te versículoe. Porque jich ya yal: Sujtanik tal ta jtojol, xchi Jehová te skuentainej spisil. Y ja'nix jich ya sujton ta atojolik, xchi te Jehová te skuentainej spisil, xchi, amado hermano. Awa'iy a te bin yak yalbelotik te Diose. Ka'iytik te bin a te yak yalbelotik te Diose, te bin ya sk'an te ya sujtotik ta stojole. Te k'an ya sk'an te ya sujtotik jich te bin ut'il te primero vuelta te k'alal la jkik' ta ko'tantike, amado hermano. Te sok stse'el ko'tantik, sok spisil ko'tantik, sok yip ko'tantik, te mayuk sk'oblal te bin a te ya xmakawan te k'alal a te yorail te snopel sk'op Dios ya xbohotik a. Ya jtsobtik bahel te alaletike. Ya jkuchbetik bahel smats'a, ya la chenek'ik te alnich'ane, como ya xbohotik ta snopel spasbeyel ya'tel te Diose. Pero repente nax ay bin k'ot ta pasel y como que jujun vuelta namijotik ta stojol te Dios, ya xtalotik ta ya'iyel te sk'op te Diose. Pero ma ba jichix sok sbujts' ko'tantik, ja' yu'un ya yal te Diose: Sujtanik ta jtojol, xchi. Y k'alal ya sujtat ta jtojol, ya me sujton ta atojol euk, xchi. Y na'a me te jo'on jkuentainej spisile, xchi te Kajwaltike, amado hermano. Nok'ol ta ik'aw te Kajwaltike, nok'ol ta yalbel la', xchi. Ja'at te obol abaje, sujtan talel, xchi. Ja'at te yakat awokole, sujtan talel, xchi. Ma xch'ay ta awo'tan te jo'on jkuentainej spisile, xchi te ta versículo ini, amado hermano, porque chayal, xchi te Jehová te skuentainej spisile. Ja'nix jichon ya sujton ta atojolik, xchi te Jehová te skuentainej spisil, xchi scha'jol, amado hermano. Ay anecesidad, ay necesidad, amado hermano. Ta chamel, ta problema, ta bienes materiales o ta spisil, amado hermano. Na'a te akuxlejale ja' formado ayotik ta oxchajp te xchi, ay te jch'uhuleltike, ay te alma te xchi, ay te bak'ete. Te wohch'ay nok'o jnopeltik te bak'ete pasbil ta ts'ubil lum, xchi. Te almae, amado hermano, ja' te bin ut'il ya kaltik te ja' te lom jteb stajele te xchie. Ja' te jch'uhuleltike ja' te la talem ta toyol te xchie, ja' te la ya'botik te Diose. Pero bayel vuelta te jkuxlejaltik como ch'ich' bak'etotik, amado hermano, ya xyajlotik ta mulil, y k'alal ya xyajlotik ta mulile, ja' te espíritue ya smel yo'tan. Y ya smel yo'tan como ja' talem ta stojol Dios y ja' ya xk'opoj sok Dios te jch'uhuleltike. Pero k'alal ya xyajlotik a te ta mulile, kermanotak, jich ya kaltik te ja' ya xtoy sba te alma te xchie. Ja' yu'un bayel vuelta te k'alal ay bin ya awich' pasbeyele, k'ux ya awa'iy, ora ya x-ilinat, ora ya xk'ajk'ubat. Herido ay te awo'tane, porque ya yal te alma ja' te awo'tane. K'ux ya awa'iyix te bin ya te awich' jalbele, como ja' tsalawanix te j-almatike, amado hermano. Pero bin ya sk'an ya jpastik te ta ora ini, kermanotak, ja' te ya sujtotik talel ta stojol te Jehová te xchie. Te bin ut'il tey ya jtajtik a te kux-o'tanil, xchi te ta yan versículo te la jkiltik ta sjajchibale, amado hermano. Te k'alal yak at'un bahel te pokobeje, teme yak ataj descanso a, xchi te Kajwaltike. Nok'o yalbel, amado hermano. Ya xk'axon bahel ta ora nax ya yal ta yan. La jkiltik banti ch'ay jilel ku'untik, ja' me te ma la jna'tik banti ch'ay jilele. Yakat ta bahel ta behetik, pero ma la ana' ban ch'ay jilel awu'un te sbujts' awo'tan te ya jlejtik te Diose. Pero ya kiltik xchajol ini, amado hermano, ya yal. Repente la jch'aytik te yutsilale. Repente ch'ayix jilel te gloria, amado hermano. Jich ya kaltik lajix, y la vuelvo a lo mismo, lajix sbujts' ko'tantik ta spasel te ya'tel te Diose. Kiltik, amado hermano. Te ay te ja' ya jun ejemplo ya ya'botik te sk'op te Dios te jtatik Jonás. Te bin ut'il te jtatik Jonás ay jalbot li' ta versículo ini, jajchan te xchihe. Te k'alal ay mach'a ya awalbey te jajchane, yu'un yak awil te jutsule, yu'un yak awil te wayale, yu'un yak awil te ma bin nok'o spasbele. Ja' yu'un jalbot te Jonase, jajchan, xchi sk'oblal yu'un te Kajwaltike. Bajan ta muk'ul pueblo Nínive, xchi sk'oblal. K'opojan ta skontrainel, como mojix tal ta jtojol te xchopolile, xchi. Ay, amado hermano, te Diose nok'o ta sk'oponbel te jtul winik, te jutsul, te wayal, te está cómodo xkaltik ta kaxlan k'op, que se acomodó, amado hermano, se siente ahí tranquilo, pero hermanos, ay ya'iy sba, ayon ta stojol Dios. Ya xbohon ta templo, ya jk'ayojtay te Diose. Sí, pero ya se acomodó, amado hermano. Ja' yu'un jalbot yu'un te Diose, jajchan, levántate, xchi sk'oblal. Y pasot enviar, amado hermano, te Jonás tikunot bahel ta jun delegación, kermanotak, yu'un te Diose. A Jonás le dijeron: "Levántate", y le fue delegado un quehacer, que se fuera a predicar en Nínive, que le fuera a advertir a Nínive que vienen cosas peores para ellos. Porque la yilix te Dios te xchopolil te Nínive, ja' yu'un jalbot te Jonás, bajan, xchi. Te jun winik te jutsul, jun winik te cómodo ayix, jun winik te ya yal te con que ya xbohon ta iglesia, lekix ay abi te xchihe, pero ma'uk. Pero ya kiltik bahel te bin la spas te Jonás ta capítulo 1 yu'un te 3, Jonás. Jalbot jajchan, xchi te Kajwaltike. Jajch te Jonase, amado hermano. Pero ma ba jajch yu'un bajt spas te delegación te a'bot yu'un te Kajwaltike, ya kiltik ya yal te sk'op te Diose. Pero te Jonás lok' ta ajnel ta stojol Jehová te xchihe. Lok' ta ajnel, xchi. O sea, hermanos, k'alal ya kilbel ajk'obe to la jpas ba meditar, hermano, bayel vuelta ya x-ajnotik ta stojol te Diose. Ay yalbotik te jalwanej yu'un te Kajwaltike, pasa to, ma jk'an, xchon. Ma xu' ku'un, xchon. Pero te Jonás jich la yal: Ilo te ma bin nok'o spasbel te winike, jajchan ja'at Jonás y bajan, xchi sk'oblal. Jajch nix a, la sch'uhun, hasta cierto punto la sch'uhun te k'ope. Pero ma ba bajt spas te bintik jalbote, yan ba bajt snak' sba a, xchi te sk'op te Diose. Pero ya kiltik bin ut'il ay. Ya k'an bajtuk ta Tarsis te xchihe. Jich koj bahel ta Jope, banti la sta jun barco te ya xbajt ta Tarsis. La stoj spasaje, och ta barco, yu'un ya sjokin bahel ta Tarsis. Namal ta stojol te Jehovae. Ay way, amado hermano. K'alal bin ora te winike, te antse, te ya spas sba acomodare, amado hermano. K'alal bin ora te jo'otik te ya jpasix jbajtik acomodar, ya kaltik, pero yakon ta bahel ta ya'iyel te sk'op te Diose. Lekix ayon abi, xchihotik. Pero ma ba ya jtatik ta ilel jilel, amado hermano, te ch'ayix jilel ku'untik te sbujts'e te yutsil ko'tantik ta spasbeyel te ya'tele. Jichotik te bit'il te Jonase, te k'alal ya bin ora ya yalbatix te Kajwaltike, pasa ini, y ma ba ya jpastik, ya xlok'otik, yan ba jlejbanax botik a. Jich la spas te mamal winik Jonás sbihile. Lok' laj ta ajnel, xchi. Lok' ta ajnel. Way, amado hermano, con tal de no ir a Nínive, ve, analicemos. Con tal de no ir a Nínive a cumplir la delegación que le estaban dando, agarró el barco y se fue a la playa. Bajt ta playa te jtatik Jonase, amado hermano. Och laj ta barco y laj to stoj spasaje a. Pero te ja'uk la sch'uhunbe spasbel te delegación o te tikunot yu'un te Kajwaltike, repente ma ba la slajin te yal atak'ine. Pero como ma la sch'uhun, la stoj spasaje. Och laj ta barco y bajt laj ta ajnel. Pero ya kiltik ta yan te versículoetik, amado hermano, ta sit te Diose mayuk mach'a ya xju' ya snak' sba. Ta stojol te Diose mayuk mach'a ya xju' ya x-an, porque te sit te Diose, hermanos, bayuk ya xbejenat, bayuk ya xwayat, ya xk'opojat, bayuk ya x-a'tejat, te ay sit a te Dios ta atojole. Ja' yu'un te ilot te Jonás te bin a te la spase. Yak laj ta ajnel te ta yale, amado hermano. Ah, pero ma ba xboon te ta Nínivehe, como ya xi' te lume, xiweltik sba, xchi. A mejor ya xboon ta barco, bajt ta ajnel ta yan lugar yu'un ma ba ya stajonix ta ilel a te Diose, xchi laj. Pero ya kiltik ta banti Jonás capítulo 1 verso 17. Te Diose, amado hermano, yak yalbel: Sujtan talel, xchi. La' ta jtojol, xchi te Diose. Na'a me awa'iy bit'il jajchotik. Tejk'an aba, ja'at winik ants. Analiza, xchi sk'oblal.